Saludos amigas y amigos. Hoy les vamos a presentar a la ballena. La ballena habitan en todos los océanos del mundo. Ellos están en el medio acuático desde hace millones de años. Son animales muy grandes y pueden llegar a pesar en muchos casos hasta 80 toneladas. Sin embargo, se desplazan con velocidad en el medio acuático. En su sonido tienen una característica: emiten una nota alta arriba y después resuelven abajo con una nota semigrave, que la van a apreciar entonces. Después se va. Sí. Arriba. Ajá. Así es. Esa es la ballena. Se van arriba y resuelven abajo. Así es. La ballenita. Se van arriba en una nota alta y después resuelven abajo. Así. Así. Se van arriba. La ballena. Esa es la ballena. Así es. Le hemos presentado con mucho gusto a la ballena. Muchas gracias, muy amable por la atención.